RMA Socio Culture Club-ni Rotary-ko ong·ataha, 23rd December 2023-o. Even ia Rotary-ko chinga jrojete November-ona 25th November-ko donachim. Indiba chinga kalatna gita man·ja, somoi gita. Chinga ra·dona gita nanga. Chinga fund-rangko chonga gita man·ja. Chinga chonbegipa club ong·a. Basing basing chinga nigen an·tangtang Rotary-rangko organize ka·e, an·tangtang fund generation-ko dakenga. Chingni club-ni mikchonganira, RML-ni youth-rang, jakode chinga sports-rango active ong·atenga. Jekai chinga football league-rango, Tura Football League, cricket, TDCA cricket ong·atgiparango chadengtenga, basketball-rango ka·enga. Uandaken dingtang dingtang athletics-rango chinga join ka·na gita miksongenga. So, chingni youth-rang gungan talented-rang bang·a, RML-ni, indiba da·o ro·roni somoirang namja, bang·bata youth-rangan drugs-rango influence ong·e, biken chingni youth-rangba uarango ga·akenga. Una chinga man·jaoba ia dakgiparangko ong·atnachim, minimize ka·enga, dakgiparango participate ka·nachim, una chinga youth, chingni club-ni gita fund-rangko generate ka·e, ka·sin ka·sin sports-rango active ong·ateming, ong·gijagipa ramarangoni iangoniko chinga minimize ka·enga. Biken da·alo chingni Rotary-rang chu·sokaha. Mikkangchiba chinga dingtang dingtang activities-rangko ong·atna gita chu·sokgen. Chingni miksongani dream-rang donga. RML-ni bi·sarang ba Tura wilwilaninaba chinga platform dake on·e join-rang ka·dilenga. Chinga gittimo mingsa neng·nikani donga, ching jolni bi·sarang talented ong·oba playground-rang dongja, chingni gittimo. Chinga man·a ong·ode, an·tangni home ground dake playground-rangko man·na gita chingni dream-rang donga. Beben chinga RML da·ode Tura jangchiode a·arangko man·a neng·gnok, indiba man·a ong·ode chinga outskirt Turanikoba a·a chu·onarangko ra·emna an·tangni playground-na dakna chanchienga mikkangchi. Aro dingtang dingtang chingni sports-an ong·aigija, dingtang dingtang bewalrango chinga social activities-rangoba bakko ra·enga. Jekai gittimo chinga da·o gita saoba saa dinga ong·ode, ching member-rang saa dinga ong·ode, chinga bang·a bang·ja an·tangtangni man·a gita dakchakrimenga. Uandaken ching da·o gita gittimo sia a·sel ong·arangoba chinga bang·a bang·ja gilerangko on·enga. Aro da·o dipet ching gittimo sia katta dakarangba chinga hajirarangko ra·na gita nangja. Chinga ching club-ni bi·sarangan a·kolrangko chu·enga, dakchakerang on·enga nike. Nike mikkangchi chinga dingtang dingtang activities-rango chingni youth-rangko involve ka·e, namgija ramarangoniko, resetrangoniko, drugs-rangoniko minimize ka·na joton ka·enga. Biken chingni dream-rang bang·a, mikkangchiba chinga ka·sin ka·sin fund-rangko chimongeming, dingtang dingtang activities-rangko, dingtang dingtang chingni objectives-rangko matchotatna gita miksongenga. Da·alba chingni baksa Nokgipa dongemingna, chingni ia chonbegipa Rotary organize ka·gipa namen matchotaha, una Nokgipako mitela aro club member-rang aro chingna, chingni Rotary-rangko ra·e contribute ka·e chingni ripengsika dakon mitela. Iarangkosan agane, anga ASCC, RML Socio Culture Club-ni palo, publicity secretary-ni iarangko chingni baksa mikkangchiba dakchakaniko mol·molpaenga. Yes. Prize-rangko da·al first prize, second prize aro third prize-kode claim ka·aha. Aro consolation-niba oven aro stove-rangko claim ka·angenga. Bigimna adita ge·gittam ge·bri item-rang dongenga. Uarangko chinga man·a dipete 15 days-ko dona, man·a dipete uana skang claim ka·o nampagen mo. Iarangsa. Angni bimingko Ragim Disangbam ong·a. Angan RML Social Cultural Club-ni president ong·engachim. Nigimna chingni club-koni gimin kan·dikbee aganatna sikenga. Ia club-ko skango chingni mamarang ba awangrang skango dilbaa. Unbaksana skangni 2005-rangon ia club a·bachenga. Unbaksana skangni beben chonmitingon ripea. Bilongen active ong·a. Nigimna sport-rango bak ra·a ba chadamerangko didianio maibarango motivate ka·anirangoba nikna gita man·a. Indiba adita bilsirangni ja·man ia club active ong·na gita man·jaha. Nigimna ia club indin galchipemina, degen active ong·na gita man·jamna, ian bon·a gita dake donga. Indiba chinga dingtangmancha, chingni chadambe baksa, aro chingni dal·dalgipa chingni mamarang ba awangtang, chingni mande gimikko okamengna chinga meeting-rangko ka·na a·bachengtaiaha. Jedakode chinga ia club-ko dingtangmancha revive ka·na man·pila gita aro active ong·e dongna man·a gita chinga meeting-rangko ka·e ia club-ko revive ka·pilaha. Unbaksana da·alsani bako chinga RML Social Culture Club-ni gita lottery-ko ong·ataha. Jean uno first prize-de scooty, unbaksana second prize-de TV, unbaksana third prize-de fridge-ko on·a. Degimna consolation prizes-rangba donga. Aro da·alsalni bako namen ia lottery-ko chu·sokatna gita man·aha, ba kal·atna gita ong·atna gita man·aha. Unbaksana chinga dingtangmancha mikkangchiba chinga dake dingtangmancha activities-rangko chinga ong·atna gita, ba maiba maiba gittimo dingtangmancha dakchakani ba maibarangni uarangkoba chinga dakna gita krengenga. Funds-ni gitade chinga mamung dake gipinrangchiko man·arang dongja. Chinga jekon da·o lottery-rang ong·atengachim ba dingtangmancha activities-rangko chinga ong·atahachim, mijarangoba. Chinga an·tanganin gilgrikemina saksa sakgipin member-rangming bisong dakchakrike, gilrime chinga iako ong·atna gita man·aha. It's lucky number 5. Lucky number 5. It's lucky number 4. Lucky number 4. Nirikko an·tangni angni ticket-ko, ong·engama? Ring·engama? It's lucky number 9. It's lucky number 9. Oh, sengbo de, sengbo de. An·tangni ticket-ko nirikbo. It's lucky number here. It's mikkang bilsiba dal·bate ong·atgen. San mandean mixer grinder-koba man·angaha. Sengmane, sengmane. Iba chinga kal·angaigen wilwile. 6. 1 ong·ode invalid ong·e chinga kal·pilgen mo. 1, invalid, chinga kal·pilangrok mo. Entire member kal·pilangrok, 1. Invalid ong·aha, 1 ong·ani mo, kal·pilangrok. Invalid number 1. Najo ticket-rangko galpinabe, man·angpilja fridge-koba. Niman kal·pilanggen gital dake mo, fridge-na gital dake kal·pilenga. It's lucky number 2. A number ending with 2. Ticket ending with a 2 man·anggen fridge-ko, and ticket ending with 62 man·anggen mo. Ticket ending with 62.